Mis on ühtaegu pühalik tõsine ja teisalt seostub nalja, mängu ja tantsuga, võidupüha ja jaaniõhtu. Ehk just see päev iseloomustab ka eestlaste loomust kõige paremini. Meis on tõsidust ja huumorimeelt, oskust mäletada ja oskust vaadata tulevikku. Mis see jaaniõiste sõnajala õite ja ennustuste uskumus muud on, kui lootuse kiir parema tuleviku jaoks? Minu jaoks on 23. juuni tähtis päev, sest ma olen eestlane. Ja tähtis on see päev mitte seepärast, et on riiklik korraldus lipp heisata, vaid seepärast, et ma olen eestlane. Emotsionaalne vajadus öelda mõtete sai täh neile eestlastele, kes meile Eesti Vabariigi lõid ja meile üle andsid. Tihti öeldakse, et tulevik on meie endi kätes, aga minevik on ka. On meie hoida. Aitäh, Eesti mõel! Sõna on Järva maavanemal Tiina Orastel. Austatud kohalviibijad! Igal aastal vabariigi aastapäeval ja võidupühal on siin müüsleri ausambal inimesi, vahel rohkem, vahel vähem, aga neid on alati. Nii siin kui ka teiste vabadussõjas langenud tauks püstitatud mälestusmärkide juures tunneme end olevat oma riigi iseseisva Eesti alguse juures. Just sellepärast, et vabadussõja võidud on Eesti vabariigi nurgakiivi. On rahvas pidanud kalliks vabadussõjas võidelnute ja langenute mälestust ning neile mälestusmärke püstitanud. Aga see on ka põhjus, miks võõrvõim on neid mälestusmärke kartnud, vihanud ning hävitanud. See mälestusmärk siin taastati ühena esimesena Eestis. Siis, kui julgemad meie seast lõid pea püsti ja ütlesid, et Eesti peab jälle saama iseseisvaks. Usun, et ausamast aastades tundsid nad vabadussõjas võidelnute tuge oma püüdustele. Alles hiljuti võisime lõpuks öelda, et Järvamaal on taastatud kõik vabadussõja mälestuseks kunagi loodud mälestusmärgid.
Möödunud aasta novembris taas avati Paide gümnaasiumis mälestustahvel vabadussõjas langenud Paide koolipoistele. See oli väärt tegu, sest kui vabadussõja kõige raskematel hetkedel vajati vaenlase ähvardava kallaletungi tõkestamiseks julgeid ja kindlameelseid sõjamehi, olid meie õpilased ja üliõpilased nende esimeste hulgas, kes suure ohvrimeelsusega järgisid koduma kutsele. Et kodukoha rahvas peab nende meeste mälestust kalliks, näitab seegi, et täna mõne tunni pärast avatakse Järva-Jaanis vabadussõjas langenutele mälestustahvel. Tänaseks on täisealiseks saanud põlvkond, kes jällegi on kasvanud iseseisvas Eesti riigis. Just nemad hakkavad juba lähiajal kujundama oma riigi nägu. Nad on kasvanud vabas Eesti riigis ja usun, et oskavad seda vabadust hinnata ja vajadusel ka kaitsta. Asetades lilled siia, vabadussõja mälestusmärgi jalamile, mälestame kõiki neid, kes on langenud vaba Eesti eest. Hooligem oma riigist iga päev. Vaba Eesti pole oma kodanike lugupidamise, armastuse ja hooleta lihtsalt võimalik. Kaunist võidupüha! Sõna on Kareda vallavanemal Triin Popolil. Suve tagasi, 15. juulil 1934. aastal kohtus siin Müüsleris 6000 järvamaalast. Müüsleri lahingu mälestusmärgi püstitamise komitee, mille eesotsas olid näiteks Jaan Eilart Kaitseliidu Järva malevast ja Osvald Viirso Järva teatajast, kutsusid toona rahvast kokku Müüsleri võidu lahingu mälestusmärgi pidulikule avamise ja õnnistamistalitusele sõnadega. Tsiteerin. Järvamaa vabastamise mälestuseks 1919. aastal isama vaenlastest on püstitatud selle välja nõlvale võidumonument, kus 15 aastat tagasi tule ja verega otsustati Müüsleri lahingutes kodumaakonna saatus. Järvamaa vabastajate mälestuseks on selle võidualtari ehitamisel kokku kannud rahvas sügavas tänumeeles kivid ja liiva ning kõik Järva vallad toonud mulla igast maakonna sopist ning selle pühalikult raputanud nende kangelaste kalmu austamiseks, kes siin kunagi heidelnud oma maa ja rahva vabaduse eest. Eestlaste maa ja rahva sümbolina jäägu Müüsleri lahingute mälestussammas püsima järeltulevatele põlvedele hiilgavaks ning süttivaks eeskujuks nendest vapramatest, kes siin võidelnud, langenud, kuid võitnud. Kõik Järvamaa, tütred ja pojad, ühinegem kodumaa ehitamise pühas töös, Järva vabastajate veri, mis valatud selle maa eest, nõuab ja kohustab seda. Tsitaadi lõpp. Head tänase Järvamaa tütred ja pojad, aitäh, et olete oma esivanemate mälestust kalliks pidanud ja täna siia tulnud. Vabadussõda on eestlaste maa ja rahvasümbol. Mahtra sõjal, mis 19. sajandi keskel vaid päeva kestis, on oma muuseum, Mahtra talurahva muuseumi näol. 21. sajandi alguses taastatud Eesti sõjamuuseumi ehk kindral Laidoneri muuseumi kogud hõlmavad kogu Eesti sõjanduse ajalooga seotud, on olemas ka Eesti vabadusvõitluse muuseum. Kuid mul on uhke tunne, et Müüsleri lahingute mälestussammas on ühele mehele, Andres Lauksele,
nii hiilgavaks ning süttivaks eeskujuks olnud, et siia samasse naaberkinnistule endise Müüsleri mõisa kõrvalhoonetesse kerkib lähiaastatel vabadussõja teemapark. Selle pargi mõtteks on säilitada ja tutvustada Eesti ajalugu ning anda täpne ülevaade vabadussõja põhjustest, kulgemisest ja tulemustest ning tähtsusest Eesti ajaloos. Ja muusias, Andrese Vaarisa kinkis tollal tükikese oma talumaast Eesti riigile, et seda ausammast siia püstitada saaks. Minu arust on see hea näide sellest, et Eesti mehe julged ja vaprad ning isamad armastavad teod kestavad põlvest põlve. Ja näide sellest, et tulevik on meie endi kätes, aga minevik on ka, nagu ütles ennist Birgit. Järvamaa vabastamise mälestuseks ja Järvamaa vabastajate mälestuseks asetame nüüd väikese lillekorvi koos Kareda vallavolikogu esimehe Siiri Tammistega. Ilusat võidupüha! Sõna on Kaitseliidu Järva maleva pealikul major Arvi Niklasel. Ja Järvamaa rahvas, vähemalt kaks korda aastas, see on vabariigi aastapäeval ja võidupühal, saame me alati kokku siin Müüsleris. See on ilus tava. Eesti on väike riik. Ja meie sõjaväe ja Kaitseliidu arvukus vaevalt, et suudab vastu panna suurriikide võimule, kuid meie enesekindlus, meie tahe kaitsta oma riiki, meie võimekus õppida ja areneda on viinud meid oma arengus kaugele. Meid aksepteerivad kõik suurriigid, kui võitlusvõimelist kaitseväge ja Kaitseliitu. Täna võidupühal asetatakse üle terve Eesti pärgasid lillekimpe nende inimeste mälestuseks, kes loovutasid oma elu Eesti vabaduse eest. Ja meie asetame Kaitseliidu Järva maleva nimel lillekimpu siia Müüsleri mälestussamba jalamele. Ilusat võidupüha ja ilusat jaanipäeva. Sõna on politseiameti Lääne prefektuuri korrakaitsebüroo Paide politseijaoskonna juht politseileitnant Tõnu Kivisel. Tere minu poolt ka, hea Järvamaa rahvas, et Paide politseijaoskonna poolt asetan selle lillekimbu vabadusvõitlejatele, tänu kellele me siin täna seisame. Selge on see, et tänasel hetkel sellist olukorda enam ei ole, et meie vastutus on veel suurem selle vabaduse säilimise eest, kuna teadaolevalt on rahvaste liikumine palju suurem kui varemalt erinevad kultuurid on, et me peame kõigi nendega alati hästi läbi saama ja oma seisukohti avaldama. Aga täna on kindlasti vabadusvõitlejad ja selles langenud selle eest, et me täna siin saame olla. Head võidupüha ja siis ka toredat jaanipäeva, et sellel ajal, mis nüüd siin kogu nädalavahetusel ees seisab.
Sõna on Järvamaa omavalitsuste liidu juhatuse esimehel Velja Tammikul. Hea rahvas, iga sõda on raske, igas sõjas hukkuvad inimesed. Igas sõjas on võitjad ja on kaotajad. Vabadussõja võitsime meie, eestlased. Meil oli sellele võidule õigus, me võitlesime õige asja eest, me võitlesime oma vabaduse eest ja igal rahval on õigus olla vaba. Aga võit ei tule ohvriteta, selle võidu nimel andsid paljud inimesed oma elu. Igas sõjas on palju lahinguid. Mõned neist on väikesed, mõned neist on otsustava tähtsusega. See, et me tähistame võidupüha täna 23. juunil, on oluline just sellepärast, et 23. juunil võideti Landesveri sõjas Võnnu lahing, mis tegelikult tähendas kogu võimalust võita kogu vabadussõda. See tähendas võimalust saada vabaks ja luua oma riik. Täna asetame omavalitsuste liidu poolt lille korvis siin Müüseri mälestusmärgi jalamile. Samamoodi asetatakse lille korve täna üle Eestimaa kõikide mälestusmärkide jalamile nende meeste mälestuseks, kes andsid oma elu selle nimel, et meil täna oleks võimalik olla vaba. Ma olen kindel, et nii kaua, kuni ei rohtu rajad nende mälestusmärkideni, nii kaua ei pruugime kahelda Eesti rahva soovis ja tahtes oma riiki hoida ja kaitsta, seda riiki, mis on meile hoida ja kaitsta antud. Ilusat võidupüha ja jaanipäeva teile kõigile! Kas on veel sõna soovijaid? Sõna on Riigikogu liikmel Kaia Ivar. Tere head kohalviibijad. Täna hommikul koduõues lippu heisates. Ma mõtlesin korraks, et kas me ikka märkame, mõeldes sellele, et see lippu heiskamine tundub nii tavaline. Kas me ikka märkame mõelda, et see tegelikult ei ole päris iseenesest mõistetav, et me võime seda teha. Ja kui me juba oleme harjunud sellega, et me elame taas jälle omas vabas riigis, et kas me ikka märkame ka mõelda, et see ei ole päris iseenesest mõistetav. Ja sellepärast täna ka mälestades ja mäletades neid inimesi, kes tegutsesid ja võitlesid selle eest, et me võiksime olla väikese rahvana omas väikeses vabas riigis, kas me oskame olla neile tänulikud? Ja kas me märkame seda, et me ei peaks mitte küsima, et kas ma sellist Eestit tahtsin, vaid me peaksime küsima, et kas mina ise olen teinud kõik selle Eesti jaoks, kõik, mis ma oskan, suudan. Ja ma usun, et kui me seda viimast küsimust ise endalt küsime ja sellele tegudega vastame, et see on nendele inimestele, kes on vabaduse eest langenud kõige suurem tänu. Mina tänan neid inimesi ja teile soovin kõigile kaunist pidupäeva tänaseks.